Kanapo kok dianjurkan lalok? Laloknyo urang puaso tu adolah ibadah. Kanapo? Supayo tajago untuak babuek maksiat. Itu sabananyo. Aia salero urang bulan puaso tu, buah, Masya Allah, harum daripado minyak kasturi. Bulan Ramadan, kado laki urang ampek lalok tu, tapi iyo lero, yo. Atu harum tu, harum daripado minyak kasturi. Dak picayo je, cubo tes bisuak lalok siang tu. Ambiak ngenek ta. Harum, urang nan lalok di bulan Ramadan, aia saleronyo sajo harum daripado minyak kasturi. Tapi jan dek panyampaian ko lo dak mau gosok gigi sabulan kini. Yo, dah makan kotok gayam, bulan gayam. Dak mau gosok gigi dah, dah. Indak kawin je dah tu, dah. Beko lalok anu masadik, beko lalok anu kuik, beko tepai salero situ. Urang sumbayang dalam Allahu Akbar. Pas tantang iyo salero sungguah tu, itu kawan sujud. La ilaha illallah, sasak ambo manahan. Kiro imam lamo lo pagi kato. Iyo. Nah, di mukasuiknyo kanapo kok dikatokan harum? Harum aia salero urang di bulan Ramadan ko mukasuiknyo bukan harum di sisi manusia, tapi harum di sisi Allah. Kanapo kok bisa harum ni, Buya? Karano tajago dari ucapan ko, mangkonyo harum muluik jadi deh. Urang nan lalok tu dak mungkin nyo ka bunjiang urang, dah, sabuik lalok tu. Ado urang bunjiang nan lalok? Kalau di ateh dak ado doh. Dak ado doh. Ah, mangkonyo harum muluiknyo. Nah, di jihad puaso bukannyo gampang. Jihad salaro sagalonyo anggoto tubuah. Ya, direm sado tu. Ndak buliah ado yang dilanggar tu. Pabilo beko mato ndak bisa direm, muluik ndak bisa direm, talingo ndak bisa direm, mangko wal ju' wal atas. Hanyo puaso mandapek lapa jo aus sajo, nan pahalonyo ndak ado doh. Ha, tu jihad tu siang. Memang saba paliang pabanyak bana. Harus saba. Ibu nan paliang babayo lah, ibu. Harus dituntuik bana saba di bulan Ramadan ko siang. Apo nan kandak tu? Nan masak siapo? Ibu, kan ado apak masak dah. Buek kolak awak juo. Nah, buek sambal awak juo. Tanak nasi awak juo. Sempat lah mambuek lauak apik sama lai. Ibu nyo mambuek lah. Sambia maapik tu lah nyo cibin-cibin nyo awak deh. Paralu saba tu. Beko dak saba, beko bangkik bangih ibu sadang maapik lauak ko, den lah cibin-cibin, au, iyo, tu dah jadi deh. Dibutuhkan saba. Saba mulai dari jam 5 tadi. Jam 5 tadi, jam 5 kurang saparampek, awak lah mulai imsak, namonyo imsak manahan. Ah, tu tahan sado nan saba. Sampai salasai solat magrib. Jan taburu napasu. Jan babuko, namonyo babuko napasu. Lai tantu buko napasu? Buko kasumat. Lai tantu buko kasumat? Apo, Made? Ha, nan buko kasumat tu, ha? Nan buko kasumat tu, ha? Bialah pereng sumayang, pokok pauik lai kanyang. Ya, tu buko kasumat namo tu. Ah, buko siapo tu? Babuko ubilik. Nyo ubilik tu dak amuah dapek pahalo doh. Padahal nan saketek tu lah nan ka paliang rancak pahalo, eh. Sanggupnyo manahan nan saketek tu, taguak aia duo taguak, langsuang salat sakali, ndak makan doh, salasai tu baru makan, iko lah pahalonyo titiak akhir pahalo ibadah sahari tu nan paliang rancak. Kalau nyo mampu nan saketek tu diuji oleh Allah. Ko yo banyak nan ndak mampu doh. Ya, banyak ndak mampu. Iyo, banyak ndak mampu lah. Sito taminum aia teh satangah galeh tu, tangan basapewai cari nasi deh tu. Oh. Indak lo ketek sanduo doh, Pak Ibu. Indak lo setek, saganang bunuah kelinci isi pinggan tu. Indak lo talok ciek. Ya. Ah, iko Kalau nan sarupo iko, iko namonyo napasu. Napasu namonyo. Tapi kalau nyo sanggup batahan 5 minik sajo, mako apo, kesempurnaan puaso nan satu hari tu talatak kesabaran setelah talatak situnyo. Ah, butuah bana kasabaran awak. Lai paham, ko? Lai paham? Nah, dibutuah ibadah puaso ko tadi, bukan hanyo puaso manahan makan minum, tapi puaso sagalonyo anggoto tu. Sudah tu bukan hanyo sakadar manahan puaso sajo, ciek doh. Ndak makan, ndak minum, ndak bakato kotor. Ya, indak mancaliak nan apo, nan dilarang. Bukan itu sajo, ado lo tambah lai. Mano tambahnyo? Dilengkapi dengan sumbayang. As-salatu imadud din. Salat tiangnyo kalau dak ado tonggak madeko lah mungkin ka tadiri masajik suah. Indak. Kalau pondasi, ado. Manonyo? Asyhadu an la ilaha. Itu pondasi. Pondasi rukun Islam barapo? Nan partamo, nan kaduo, nan katigo. Ah, mano nan dalam sumbayang pado puaso? Kalau awak puaso sajo ciek je kiro-kiro, lai manuruik paraturan suah? Ndak. Puaso nyo lai, mayang nyo ndak doh. Ah, barati ndak manuruik aturan atau bapo mayang kami, Buya? Bapo puaso kami, Buya? Kami lai puaso, tapi yo mayang ah, yo kini ah, yo. Yo, alun sempat lai doh, kan itu tu. Kami bajajau nyo puaso, bajau nyo cik nyo puaso, suruih lah bauban. Yo, nan bajau puaso tu anak SD, atu iyo doh gadang wah. Bajau nyo puaso, mayang nyo dak doh, dak bagai doh, sabab nyo bajau puaso tu. Tapi kalau lah baya urang ka awak, atu dak bajau puaso namo lai tu. Yo. Apo nyo bajau puaso je? Alun mayang nyo lai doh, bajau puaso e tu. Atu bapo statusnyo puaso kami? Itulah kami bahas lo malam tadi di Subarang. Mano pai puasonyo? Ah, samo nol ditambah nol sama dengan godok. Ya. Urang nan puaso dak sumbayang limo wakatu doh, nan puasonyo nol ditambah nol sama dengan nol. Ya, dak ado guno e doh. Mangkonyo ambo pasan di Utuh Kape malam tadi, Buk, kecek ambo, kok ado laki ibuk salamo limo balai ari patang ko nyo puaso, tapi nyo dak mayang doh, mulai dari ari Nain bisuak, cek ambo, jam 7, ah, suruah nyo makan agak banyak lai. Ya, di siko ambo pasan juo ka ibuk mah, kok ado laki awak nan balai ari, 17 ari, ya. Iyolah 17. Kok ado nyo nan dak sumbayang limo wakatu doh, tapi nyo lai puaso, nan 17 patang, mulai 18 bisuak pagi. Bisuak pagi, walaupun nyo makan sahur bisuak, tapi jam 8 bisuak sanduak nasi ciek lai. Suruah nyo makan. Nyo ambiak surang ka dia. Nah, apo kok model tu, cek Buya, magak doh model tu lo. Dak sumbayang doh, dak sumbayang doh, magak doh, puaso dak lo buliah. Ndak buliah doh, tanolah doh ngecek. Urang nan ndak sumbayang tu puaso dak ndak tu nan lalu tu. Dak ndak dah. La yahtadiyun ila siyami. Ambo dak ndak puaso urang nan ndak sumbayang tu, kato Allah Taala. Puaso kan untuak Allah dah. Kan iyo untuak Allah. Ah, dak ndak tu nan lalu tu puaso urang ndak sumbayang tu. Jadi apo guno awak puaso? Lah makan jak pagi tu. Mangok agak banyak, malantak kopi tu agak banyak. Jak diketek dia makan, dah, dah bosan-bosan dah. Datang dah puaso, dah makan jo. Dak puaso, makan jo. Samo je ni. Ha. Dah paham? Tapi ambo yakin dan pacayo, ambo dak manuduah suami ibu-ibu lo. Kalau suami ibu-ibu di jorong Pulau Kawan ko, ambo yakin dak ado nan dak mayang surang lai dah. Lai mayang sado, yo? Lai mayang sado? Banyak nan dak mangguak, Pak, dah. Nah. Sebab, nah, awwalu yuhasabu bihi abdi yaumil qiyamah. Nan partamo bisuak dipareso dek Tuhan tu kapado awak saluruahnyo adolah labiah baiak sumbayang. Labiah baiak, contohnyo kalau dipiliah-piliah, labiah elok dak puaso daripado dak pi sabananyo dak ado nan elok ciek lai lah. Pi kok buliah dipiliah-piliah, labiah baiak dak puaso daripado dak. Nah, sabab kenapa? Bagi contoh. Ha, bagi contoh. Ko kalimo, ha? Rukun Islam limo. Nan partamo apo tadi? Syahadat. Nah, syahadat. Apo nyo? Syahadat. Sudah tu? Salat. Apo nyo salat dah? Ha, lah. Sudah tu? Puaso. Dak puaso juo, lapeh. Sudah tu? Zakat, dak zakat juo, lapeh. Sudah tu? Haji, dak haji juo, lapeh. Nan tabuang kan tapaciak, eh? Iyo lah. Tapi kalau dak sumbayang, lapeh. Cubo lapeh nah. Dak sumbayang doh. Eh. Lapeh nah. Adi dak ado Islam doh. Dak ado Islam doh. Nan limo ko tadi. Oh, kami ndak mampu doh, ya. Bukan ndak mampu doh. Maleh kini Pak Haji, pitih lah ado mah. Lapeh. Masih tetap diakui ndak doh. Zakat. Pitih lah banyak. Tapi ndak mau zakat doh. Nak maulung awak sado. Lapeh. Ha, tetap dianggap puaso. Yo datang yo puaso, yo apo tu? Asa talambek makan, ati padiah sakali. Ado tu dak? Mah keceknyo. Padahal Nabi lah mangecek mah, puaso tu adolah, oh, ndak ado nan mati dek puaso doh. Ah, ndak iyo puaso doh, lapeh. Tingga sumbayang. Dak sumbayang doh. Ponasi ko tadi ado cieknyo. Ponasi ko tadi nyo. Kan syahadat tadi dah. Lapeh. Lapeh. Ndak ado lai. Ha. Habis. Ha. Mangkonyo urang nan dak sumbayang, puasonyo dak ado gunoe dah. Yatruku ta'amahu wa syarabahu la qaula zur, la salat maktubah. Nyo ndak makan, nyo ndak minum, berarti puaso, tapi ndak bisa manjago muluiknyo dari ucapan kotor doh. Ndak lo nyo sumbayang limo wakatu doh, kato Allah, ambo ndak andak puaso urang nan model tu doh. Kan iyo ndak ado puaso doh dah. Tapi ambo yakin dan pacayo, kalau rami sumbayang, sumbayang subuh lah, apo, itu, rami, ya. Alhamdulillah. Dan rami, ya. Apolagi di bulan Ramadan kini, dunsanak ambo. Bilo awak baco jo, bulan Ramadan dibuek ciek dibaleh 10. Sumbayang awak sunat di bulan Ramadan ko nyo samo jo wajib di lua sumbayang qobliyah, ba'diyah di bulan Ramadan ko samo pahalo diagiah wajib di lua Jan ditinggoan nan namonyo solat rawatib 12 rakaat sahari samalam. 12 rakaatnyo solat rawatib, hadisnyo sahih. Siapo nan ndak maninggaan, kato Nabi, solat rawatib 12 rakaat sahari samalam, dibangunkan oleh Allah sabuah gedung di dalam sarugo. Manonyo? Ya, rakaatal ba'da isya, duo rakaat sasudah rakaat apa? Rakaatal qabliyah ba'diyal maghrib, duo rakaat sabalun artinyo, sudah maghrib, ya, sudah maghrib, ya. Sudah tu apo lai? Sudah tu adolah arba'a rakaatin ba'dal suhri. Ampek rakaat setelah sudah tu apo lai? Arba'atin, ampek rakaat qabliyas suhri, sabalun itunyo nan 12 namonyo solat sunat rawatib. Adopun solat qabliyah subuh, itu namonyo sunat yang paling afdol. Sunat yang paling rancak, duo sabalun asar, duo sabalun subuh. Ha, tu nan paling rancak tu. Di nan rawatib tadi tu nyo 12. Siapo nan ndak maninggoan tu, kato Nabi, dibangunkan oleh Allah sabuah gedung dalam Atau awak mancaliak tadi, sudah Isya tadi, siapo nan lai solat sunat? Ndak ado lah. Sabalun Isya? Lai. Nyo nan tamasuak rawatib sasudah Isya. Labiah rancak duo rakaat setelah Isya daripado nan 20 rakaat nan awak kajuan tadi. Sabab apo? Karanonyo tamasuak rawatib. Sunat nan diutamokan. Nah, kalau dikaji-kaji, contohnyo, rugi maninggaan nan duo rakaat tadi, duo rakaat setelah Isya. Di makonyo ka mukonyo bisuak jan ditinggaan juo lai, jan maleh. Jan maleh setelah Isya, solat duo rakaat lo, baru ditambuang jo tarawih. Sabab utamo tu daripado tarawih, beta. Ko tarawih bakarajoan tu tinggaan. Ha, tu salah awak deh. Sabab tamasuak tu salat sunat rawatib namonyo. Lai paham? Lai paham, yo? Di sumbayang jan ditinggaan, apolagi salat berjamaah. Berjamaah. Nan kami laki-laki ko nan paliang penting buek salat berjamaah. Lai salat berjamaah laki awak sado. Lai ngeneknyo, bulan Ramadan ko, di lua Ramadan ndak juo. Bapak Ibu, apak-apak ambo, musibah nan paliang gadang, Pak. Nan paliang gadang, ndak ilang oto doh, Pak. Ilang oto tu gadang musibah, dapek piti sirai sado bali. Ilang lo ndak, emek pun tu, ndak iyo musibah gadang lo. Ilang masin tempek tujuah baleh lo banyak. Ndak iyo musibah gadang lo, sabab ado piti bisa dibali silang. Ilang bini awak, jan bisa musibah gadang lo, banyak susah. Yo, ilang lo suami dek ibuk, ndak musibah gadang lo, banyak tuka sudah tu, kok namonyo. Mati anak, alun musibah gadang, alun lamo. Ndak bana anak awak, anak awak, anak awak, anak awak. Atau apo musibah gadang tu, yo? Nah, musibah gadang tu, Pak, kalau awak laki-laki, Pak, tarompa dak basobok di masajik, kalau tu musibah nan paliang gadang. Nah, dak panah basobok, tarompa di masajik tu, salat bajamaah, lah. Tu musibah nan ka paliang, lah. Tu nan paliang gadang. Ya, jauahnyo masajik di rumah engkau ndak masalah doh. Tapi kok hati nan jauah dari masajik, tabedo. Walaupun nyo dakek masajik, tapi hati jauah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek urang masajik. Apo kecek atok umah? Si atok umah manyak-manyak di azan urang. Inyo mangango di rumah je. Apo lah musibah nan paliang gadang. Ya. Wakatu tulang kuek, wakatu kodrat diagiah dek Allah, kaki sehat, tangan sehat, talingo sehat, mato sehat, saluruahnyo sehat, dak mangiliak ka masajik doh. Lah dakek ka mati, lah dakek ka mati, bapasan lo ka anak tu, "Yong, ka mati ayah, suruah sumbayang masajik yo, Yong." Nyo dak ado urang, nyo manawan urang. Kalau urang solat di masajik, janazahnyo 40, diringankan azab kubur. Tadanga lo tu dek. Bamanan ka anak. Dek anak tantu iyo bajalan manan ayah tadi. Dak lamo sudah tu mati. Nyo ba dek anak ka masajik. Diimbaulah contoh, saluruah masarakat, tibo saluruah masarakat jorong. Jorong pulo kan, yo? Pai manyumbayang ka masajik ko, pai ka manyumbayang. Ado sabanyak 60, padahalnyo 40 nyo. Itu ringan asa kubua, kan, batua? Ko 60 banyak manyumbayang. Ah, diantaan ka alam kubua. Tibo di alam kubua, lah baliak anak, lah baliak sado. Ha. Nan kaceknyo kan kaingan asa kubua tadi, dek basumbayang masajik tadi. Kiro indak tu. Apo lo nan ka ingat? Sakadar pai lah mati nyo ka masajik, lah inyo lah mati tu haram ka masajik. Ya. Ya. Atua, di apo nan sancaknyo, Buya? Ka masajik lah sampai mati, jan lah mati kok ka Ako tibo lo sombong lah mati, lah, lah, jalan sorang. Manjunjuang lah ka masajik. Tibo di masajik, manyaro tu tagok, sayo dak panah tagak di lakang kan, di lakang imam dak panah. Lah mati, ado muko imam tu. Sombong lah, di muko imam lo nyo. Iyo, wakatu sehat ado di lakang imam. Lah mati, tibo lakang imam. Ha. Iyo kan tu, tiko iduik dak panah tagak di lakang imam doh. Lah mati di muko imam lo nyo lai. Yo. Ya. Mangko, ka masajik lah sampai tuo, Jan lah tuo kok ka masajik lah sampai mati. Jan lah mati kok jauahnyo masajik dari tampek engkau tidak masalah. Yang masalah tu kalau hati engkau jauah dari tu nan parak. Tu kami laki-laki, apo lai kini di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan, nyo tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Kalau dak tantu guno e dak awak doh, dak namuah awak mangarajoan doh. Nah, contoh, aia ko kalau dak tantu doh, awak palapeh awi tu dak awak minum doh. Nah, cubo tanyo ka ibu lo, ka ibu batanyo lo. Kiro-kiro, keafdalan salat bajamaah tu kiro apo? Mano nan dapek dek ibu, tolong sabuik, buliah tadanga dek apak-apak kami. Keafdalan salat bajamaah tu barapo buah dan apo sajo? Nyo nan maleh salat bajamaah tu kan dak tantu keuntungan dek. Ya, cubo kalau ado beko di umum, siapo nan rajin salat bajamaah, asa turun dari masajik, ambiak amplop isinyo ado 500, atau malatuih di masajik tu. Asa banyak nampak. Tapi dek dak nampak pahalo salat bajamaah tu, tapi nyo ado limo pahalo salat bajamaah tu. Kalau tantu dek urang tu, yakin ambo dak ndak nyo sumbayang di rumah tu. Lai kamu sampik karajo di rumah tu, ndak ka namuah nyo lah. Ndak namuah nyo malewat nan limo ko dah. Tapi dek karano mungkin lupo banyak, makonyo maleh dek salat bajamaah. Lai tantu dek ambo? Lai tantu? Apo ko yo? Ha? Mana derajatnya lebih tinggi daripada sembahyang di rumah, kok? 27. Nah. Afdalus salatul jama'ati. Apa di situ, ya? Ya. Bisaba'i apa? Lupo lo punya kanannya. Seafdal-afdalnyo salat, apa? Salat yang paling afdal adalah salat berjamaah, jamaah. Apo ka dikecekan? Nyo mandapek 27, bisaba'i isri darajatan, 27 darajat. Cubo tarang. Mungkin awak biaso manganggap kami ko, nan 27 tu adolah pahalo. Lah, di rumah ciek, di masajik 27 kan, betul? Kan pahalo. Inyo ndak pahalo doh, Pak. Jan salah paham, ndak pahalo doh. Ndak pahalo doh, aponyo? Darajatun. Nan darajat tu ndak pahalo kan tu, tu? Ndak pahalo doh, darajat. Mano nan kecek darajat tu, ya, 27. Satiok salat bajamaah, diangkek darajatnyo 27. Mukasuiknyo ditambah umua 27 taun. Tu mukasuiknyo. Ndak pahalo doh. Limo kali sahari salat bajamaah kali 27, barapo tu? Abek tu mulianyo di sisi Allah urang yang salat bajamaah tu. Bukan umua di dunia ko batambah doh, di sisi Allah batambah. Beko yang salah, laki dah lah yakin mau ya salat bajamaah, tapi capek jo mati ya. Ndak itu. Apo ndak capek mati, karajo, karajo, karajo sajo taruih, ndak karajo ko. Yo, macam-macam. Nah, di nan dikecek darajatun indallah, diangkek darajatnyo oleh Allah 27. Apo nan darajat? Ditambah masanyo 27 banyak sakali salat berjamaah. Tu kami laki-laki ko. Sudah tu apo rancaknyo lai, ya? Rancaknyo nan kaduo, satiok rakaatan, satiok satu rakaatannyo ibadatan sanatan, diagiah pahalonyo samo jo salat sataun. Nah, itu sataun. Duo bulan, ya. Sarakaat salat bajamaah diagiah pahalonyo samo jo ibadah 1 taun. Maleh jo sabaleh tu. Sarakaat salat bajamaah sikonyo. Diagiah pahalonyo nan bajamaah tu samo jo salat 1 taun dak pereh-pereh. Nah, lai paham? Kok ado bapak ibu, kok iduik Nabi sajo lai, umah kami banyak tapanggang kini. Tapanggang. Apo kecek tapanggang tu, ya? Nyo Nabi sajo mangecek, "La yantahiyanna," jan kalian ulang juo lai dah. Nyo ado sahabat nan sumbayang di rumah. Dikecek Nabi, "La yahtayanna," jan kalian ulang juo lai dah. Sumbayang di rumah, sumbayang di kantua, sumbayang di rumah sakolah, jan diulang. Kalau kalian ulang, kato Nabi, kato baliau, "Hum arakan alaihim buyutahum." Kok kalian ulang juo sumbayang di rumah, den panggang rumah kalian, kecek Nabi. Ha, di ko iduik Nabi kini banyak rumah kami nan tapanggang, apolagi nan dakek masajik. Banyak tapanggang. Tetangga masajik, tetangga masajik bisuak diimbau dek Allah Taala, "Oi, sumpah lu." Apo ya Allah? Rumah dulu waktu di dunia dulu, dakek apo jauah dari masajik? Dakek, ya Allah. Bako jauah, 50 meter ni dari masajik. Alai ka masajik sumbayang, oh, ndak dapek doh, ya Allah, sibuk. Den dek bakarajo, malam lah latiah lah karajo. Apo ciek ang, cek Allah Taala. Pak je ciek. Kalau tanalah manapuak babayo, Pak. Sadangkan Pak Wali napuak wik gigi deh, apolagi tanalah manapuak. Ya. Sabab nan laki-laki ko solat berjamaah tu hukumnyo, ya, hukumnyo dianjurkan. Memang lebih diutamakan laki-laki solat berjamaah, apolagi nan talikuik tetangga, barapo jarak tetangga masajik manuruik ibu, manuruik apak? Hukum tetangga barapo jauah? Nah, batua. Kalau 40 tu, dapek urang. Kadang-kadang mah jarang lai. Kadang mah kadok lai. Nan batuanyo mano? Dulu samaso Nabi, ado salah saurang punyo tanah laweh. Datang Nabi ka situ, "Oi, lai buliah kami manompang buek masajik di tanah angkau?" "Buliah, Rasul." Ah, dah pulang buliah, kironyo saminggu sudah tu tumbuah panganah. Kok dapek masajik di rumah den, ah? Dak nyaman den suruah mapakak talingo den, ah. Dak tu doh. Kecek lah ka Nabi dek nyo. Ambo dak nak dapek masajik doh. Diusul ka sahabat. "Oi sahabat, tolong kecek ka Rasulullah, apo tau? Ambo dak kapingin doh manjadi tetangga masajik, dakek bana doh. Lai buliah di tanah ambo, tapi jarak ambo." Ayolah. Diukur baliak dek Nabi, Pak, dari suduik rumah awak tadi diukur. Diukur dek Nabi, panjangnyo 300 eto. 300 eto, 150 meter. Ah, siko tagak nah. Kecek Nabi, "La jirani fil masajid." Urang tadi dak tetangga masajik lai doh. Berarti tetangga masajik tu jaraknyo 150 meter. Kalau satuih rumah awak nyo 150 meter jarak di masajik, itu tetangga, di rumahnyo sumbayang laki-laki je, atu dak laki soleh namo tu, laki solehah namo tu. Pai pulang usuak balian kaluduang jilbab ciek, warna ungu, untuak kado. Eh, paham? Tapi ambo dak manuduah suami ibuk dah. Suami ibuk kalau cek Pak Jorong tadi, lai rami solat bajamaah awak siko. Lai, insyaallah. Apalagi di bulan Ramadan dah. Nah, di bapo jarak tetangga masajik deh? 150 meter. Dak pai nyo ka masajik dah, apalagi azan subuah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairun minan naum. Ah, tapi jan dipanjang naum, eh. Kalau dipanjang naum, eh, sadangkan pendek nyo lah dak nyo, apalagi panjang. Naum. Ah, tu dak lain tu. Naum tu artinyo lah, lalok. Lalok. Mangkonyo di pek awak di Indonesia ko banyak nan panjang naum tu. Eh, kalau di Makkah, di Madinah, ndak ado urang pendeknyo. "As-salatu khairum minan naum." Lebih baik solat daripado, tapi kok panjang tidur tadi? "As-salatu khairum minan naum." Sapanjang 1000 itu, kan? Ya, tadanga urang azan. Apo lai nyo dak lo sumbayang subuah mah kali. Nyo dakek masajik rumah, mayang subuah dak, nyo turuik dak. Kekin dah suaro azan tadi. Kalau perintah Nabi kan boleh tu. Ado seorang sahabat namonyo Ummi Maktum, Abdullah Ummi Maktum, buto, buto, lumpuah. Buto kan ndak nampak dah. Lumpuah ndak bisa jalan dah. Iyo batua dah. Di ateh tu lumpuah ndak bisa jalan dah. Urang samo je. Batanyo ka Nabi, "Ya Rasul, lai kok buliah kami sumbayang di rumah maimami kaluarga, ya Rasul?" Kato Nabi jaweknyo, "Buliah." Buliah. Sudah tu ditanyo liak, "Ado dak angkau mandangarkan suaro azan?" "Naam, ya Rasul." "Yo." Apo kecek Nabi? "Yujib." Tuik. Tuik. Kalau tadanga suaro azan, tuik kecek Nabi. Padahal nyo buto. Lumpuah. Ya. Atau sadangkan lumpuahnyo mah, maaf, buto, kecek Nabi, yujib, tuik kan. Iko lumpuah indak, buto indak, mato mancaliak, kaki dak ado sialah juo doh. Oh, jauah kami masajik ko, ya, ado 1 meter lah. Honda limo baleh, oto 10, adak yo ka masajik. Ado tu dapek kami tu. Yo, model tu. Nah, diuji batuik. Ha, inyo lai dak, dakok dangan azan urang, sumbayang subuah dak, pai ka masajik dak. Apo nan kecek Nabi? Ya, la salla, la salla, apo? Man lam yasubuha. Barang siapo yang tidak salat subuh, dak salat subuhnyo doh, dak liyo tuik azan urang doh, kato Nabi, bala syaitani huzunain. Mangko lubang talingonyo atau lubang talingo baso awaknyo dijadikan untuk buang aia ketek atau toilet dek setan. Mangkonyo urang nan mamakan-makan azan subuah tu, atinyo kaweh. Kanapo kok kaweh? Sempat 10 kali iblis kencing di talingonyo, turun ka hati. Tibo di ati manutuik, sabab kencing iblis tu adolah haram, haram. Ya. Di urang nan mamakan azan subuah, lubang talingonyo dipakai untuk buang aia. Aia kencing, eh? Sadang iblis tu sajo haram, apolagi aia kencingnyo atau buang aia keteknyo. Atu contoh urang, kalau urang nan mamakan-makan azan, "Oh, laki kami lai mayang, Buya, ka masajik nyo nendak nye, apolagi nan puaso, tapi iyo gacok talambek nyo jago." Pado dah sudah kan subuah tu, tamu lah lalok aceh lain tu. Lalok basambuang carito, eh. Nah. Lai buliah talambek kini, Buya, bulan puaso ko. Kalau talambek dak basangajo, lai buliah. Lalok tadi jam 3, sumbayang makan sahur se talewat. Oh, pas tadago jam 6, ambiak uduak langsuang. Bayang lai, ndak masalah doh. Tapi kalau basangajo, lah sumbayang lah makan sahur tadi. Ah, baa lalok liak, takalo jago jam 7, ah, tu ndak lai doh, lah basangajo tadi mah. Ah, tu babeda usoli tu lai, Bapak. Apo usoli, ya? Lah dapek usoli, ya? Nyo batuka usoli lai, Pak. Kalau nan ado di kitab, usolli fardal subuhi. Iyo tu dah. Usolli fardal subuhi rakaataini. Ada? Kalau nan lah jam 8 tu sumbayang subuh, usoli batuka tu. Apo usoli, ya? Usoli fardal subuhi daun dadok laweh-laweh. Bialah sumbayang subuh dan tanggi aia, pokok lalok lai kueh. Apo usoli tu, tu? Dak ado di kitab tu lah, cubolah tanyo ka dulu, dak ado di kitab tu. Ah, Bapak Ibu, ah, itulah yang dikatokan sasuai dengan tema awak tadi. Suami soleh, istri soleh, atau jihadnyo kini, jihadnyo di bulan Ramadan kini. Manjadi istri solehah, inyo puaso, inyo manjago talingo, manjago mato, manjago muluik, manjago kaki, manjago samo nan dijago dek kami laki-laki ko nyo. Itu tajago jihadnyo di bulan Ramadan kini, mako tagolonglah ibu namonyo istri solehah. Iyo lai, Bu. Kiro-kiro lai solehah awak suai? Lai. Insyaallah, yo. Cubo tanyo. Lai mau jawab, eh? Syarat ibu masuak sarugo ampek. Syarat kami masuak sarugo.